Ces tus muam phauj thiaj li cab tau ib tug xob nyug loj loj ntug ntug npaj cab tuaj tua rau tus txiv dab laug. Ces vim yog txoj kev deb kev ncua ntev ces tus muam phauj kuj tuaj tau ob peb hnub ces kuj tuaj laug sij hawm lawm ntev ntev thiab lauj. Vim rau qhov cab tus xob nyug thiab ces kev tuaj kev muab tus xob nyug ntawd khi noj zaub thiab ces tuaj laug sij hawm ntev ntev lawm. Ces cov tub ki los yog cov xyom cuab ntawd tos tos tau ob peb hnub tsis pom tus muam phauj tuaj. Ces yog yuav tos ntev los ntshe leej txiv yuav lwj nim no heev thiab kwv tij neej tsa los lawv sawv daws kuj tuaj tau ntev lawm thiab, ces muab txiv pas tau ntau hnub lawm. Ces yog li ntawd cov xyom cuab thiaj xav tias muam phauj tsis tuaj lawm ces nim no ua ib siab tso muab txiv kwv coj mus sam sab los yog kwv coj mus zais. Yog tias tus muam phauj tuaj txog lauj no ces mam li npaj ib tug xob nyug loj loj tua rau tus muam phauj noj ib pluag xwb. Ces cov tub ki txawm cia li muab leej txiv kwv coj mus pov tseg. Mas thaum ntawd mas lawv yeej tsis paub hais tias yuav kwv mus txog nraum tej tshav puam los ntug zos es yuav tshwm tshav li. Vim rau qhov lawv kwv ces yeej kwv tawm plaws ntawm tsev ces yeej kwv ncaj nraim rau puag tom nim no hav zoov los yog kwv ncaj nraim rau puag tom uas ntxa ces coj mus zais kiag lawm xwb. Ces yog li ntawd nws thiaj li qhaib qhaib khwv li cov uas nim no Hmoob es pos ntawd. Ces thaum ntawd cov tub ki lawv txawm kwv tus txiv no tab sis ua cas kwv ncaj nraim mus txog rau tom ntug zos, ces tus muam phauj thiab tus yawg laus txawm cab tus xob nyug ntug tuaj tshwm ntawm ntug zos. Ces thaum tuaj txog ntua ces tus muam phauj ntawd quaj qawg lias tus txiv dab laug lauj. Ces tus muam phauj ntawd quaj quaj ces cab tau txuj nyug ntug hais tias nws nco nco tus txiv dab laug es ua ib sim nkauj muam nraug nus xwb nws cab tau ib tug xob nyug tuaj ua qab tu rau tus txiv dab laug. Ces li ntawd cov tub ki thiaj li tsis pom qab ua li cas, tus muam phauj tuaj txog lawm ces cov tub ki thiaj li xav tias yuav muab kwv rov qab rau pem tsev, ib hmos pas ib hmos pem tsev los tsis zoo lawm thiab. Ces ntawd hnub ntawd tus muam phauj tuaj txog ntawm ntug zos lauj no ces cia muab tus leej txiv ntawd pam ib hnub ntawm ntug zos ntawd, kom tus muam phauj ntawd pom leej txiv thiab tus muam phauj cab tau ib tug xob nyug ntug ntug tuaj lawm ces muab tus xob nyug ntawd tua rau leej txiv, ua leej txiv qab tu thiab noj ib pluag rau ntawm ntug zos tso. Ces yog li ntawd cov tub ki ntawd thiaj li muab leej txiv ntawd pam ntawm ntug zos ntawd ua kev cai tshwm tshav rau ntawd. Ces thaum pam li ntawd ces cov xyom cuab thiab los yog cov tub ki ntawd pom tau tias tus muam phauj twb cab tau ib tug xob nyug ntug ntug loj loj tuaj tua rau leej txiv lawm mas. Yog li ntawd cov xyom cuab yuav tsum tau tua ib tug loj loj nim no ua cov xyom cuab ntawd tug rau muam phauj noj thiab, thiab ua leej txiv qab tu kom muam phauj pom ob lub qhov muag tias yog cov tub ki kuj hlub thiab, kuj tua ib tug xob nyug ntug ntug rau leej txiv lawm thiab. Ces yog li ntawd muam phauj thiaj tua muam phauj tus, ho cov tub ki thiaj li npaj tau ib tug ntug ntug los tua rau ntawm ntug zos tos muam phauj thiab ua leej txiv qab tu. Ces yog li ntawd dhau ntawd los ces tom qab no sawv daws thiaj li ua txoj kev cai ntawd los mus txog rau niaj hnub niam no. Ces hnub kiag uas lawv ua hnub kiag uas muam phauj tuaj txog ntawd noj ib hnub rau yav yuav tsaus ntuj. Ces tom qab lawv noj tag ces lawv txawm muab tus kwv los yog leej txiv ntawd kwv coj mus zais lawm. Ces thaum lawv muab tus txiv kwv coj mus zais tag ces cov Hmoob uas nim no ib txwm los yog cov tub ki uas ib txwm yog leej txiv ntawd cov tub cov ki lauj no ces txij li thaum ntawd los ces sawv daws thiaj li nco ntsoov hais tias, thaum ub peb txiv mas peb kwv coj mus rau ntawm ntug zos ces coj mus ua dab ua qhua ib hnub rau ntawm ntug zos ua kev cai tshwm tshav. Ces txij li thaum ntawd los ces cov Hmoob tshwm tshav lawv txawm cia li pib paub qhov uas tshwm tshav ntawd ua ntu zus los mus. Ces cov tub ki uas cov tus yawg ntawd cov tub cov ki xeeb leej xeeb ntxwv cov ntxhais cov vauv txawm cia li coj txoj kev cai tshwm tshav ntawd los mus txog rau niaj hnub niam no. Mas lub keeb puam tiag tiag lauj ces yog zoo li ntawd. Hmoob ces ib txwm thaum ub hais txog ib tug neeg los ib tug laus twg ploj tuag lauj no ces kwv ces pas pas txog hauv tsev ces kwv yeej los ncaj nraim tawm coj mus faus lawm xwb, yeej tsis muaj qhov uas tshwm tshav ntawd. Mas cov tsis paub es cov lawv txawm coj txoj kev cai uas pom lauj no ces cov ntawd mas ib txwm lawv tsis yog tus yawg ntawd cov tub cov ki los mus, ces lawv tsis paub txog qhov uas tswm tshav. Lawv muab pam pam puv caij nyoog los yog txog sij hawm ces lawv cia kwv tawm plaws mus pov tseg lawm xwb. Ho cov tswm tshav mas twb vim yog tus muam phauj tuaj cheem txog ntawm ntug zos, mas yog li ntawd thiaj li muaj txoj kev cai ntawd tshwm sim los mus. Ces yog li ntawd zaj ntawm no ces kuv muab piav rau peb mloog los mus xaus txij li no. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws cov mloog nej kuj yuav paub txog lub keeb lub puam hais txog qhov Hmoob tswm tshav thiab Hmoob pos ntawd. Yog li ntawd nws kuj tsis tau nej xav los yog tsis tau paub qhov tseeb hais tias keeb puam tiag tiag yog li cas los mus, tab sis peb Hmoob ib txwm yeej los coj ib txhia coj kev cai tswm tshav, ib txhia kuj ho yog cov Hmoob pos. Mas yog li ntawd qhov keeb puam tiag tiag ces ntshe yog los li ntawd los, es thiaj muaj zaj dab neeg piav rau peb mloog. Yog li ntawd txawm piav tau zoo li cas no los thov cov mloog sawv daws ho lam ua ib siab ntev mloog es tsis txhob rawm maj muab lub xov tooj tua. Es tom qab mloog tag lawm sawv daws thiaj paub txog hais tias peb cov Hmoob lub keeb kwm tiag tiag yog zoo li cas los mus. Es txawm li cas los xij, tom qab muab piav rau peb sawv daws mloog tag lawm no ces kuj thov foom lub zoo kom cov mloog mloog tag los tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo es sawv daws nyob zoo.